khat nei kei hi ka cih leh siampi lianpen Paul gei-ah a omte kiangah a mukna betsak un a ci hi. Paul in leikang tawh kizut kulh tawh a kibang pa aw, Pasian in nang hong beng gawp ta heh ding hi. Keima thusitna ah thukham a zui ding pa hi napi-in thukham zui loin kei hong kibet nadingin thu na pia hi, a ci hi. Paul gei-ah a om mite in Pasian siampi lianpen pa na zahko hi, a cih ciangin Paul in lawmte aw, siampi lianpen pa ahih lam ka thei kei hi. Lai Siangtho ci-in a dawng hi. Okay. Siampi lianpen pa tawh hi taka lawmte kibet ding khawng a na kigenna maw? In ha ta zen ci ding hiam? Hi taka a masa Paul in bang ci ngam ek hiam cih leh ka nuntak sung tawntung Pasian mai-ah kisuanna khat zong ka nei kei hi. Kisuanna ka nei het kei hi ci ngam sitset maw? Ei thu-um mite sungah bel tua dan a ci setset zo ding bel kitam khol lo ding maw? In ahi zongin ah Paul in ah hi takah ama i nuntakna sungah Pasian i deihna tawh ama i kalsuanna sungah a hangsan takah a na genna hi na. In hi takah dana Ananias hi takah bang hang Paul in ka thei kei hi ci ai kha tam maw cih zong pen question tampi tak om ding maw? Bang hang pen Paul buangin pen siampi lianpen pa bel theih huai ve maw thu a. In a hiang a limlim a bel hi takah bel Paul in bang ci hiam cih leh na thukhen dan uh man lo hi a cihna bel tua hanga zong a ci ai kha tam maw a ci zong om. Tua khit ciang Paul pen a kibawl siatna hanga a mit khong mangin ah mu lo ai tam maw a ci zong om. Tua khit ciang a heh suak aih cianga a dawn vat hiam cih zong bang ciang ngaihsutna om ci ne, a koikoi zaw ahi kha tam bel thei khangin ah ahi zongin ah mite i muhna zong tua dan om in hi takah bel hi siampi lianpen pa in ah amah Paul pen thu a khen ding, thu khen ma ci ni. Mangten bang ci a leh until it proven, mate, hi no guilty lo hi, mate. A mawhna a ki-prove thei masiah pen mipa pen khial lo hi ci ve hi US law ngiat in zong maw. In tua dan mah a zong hi a Paul pen amah pen a thu zong a kisit hi nai lo, kibawl nai lo in ah ahi takah tua kam khat a pau cianga Ananias in hi a mukna beng pe in ci sese maw. In ah amau zong a kisu kiaukiau hi mah hi in cin ah in Paul in zong na dawng giap e maw. A Manglai bang zak nop peuhmah na sim leu cin. In hi takah thukham zui loin kei hong kibet nadingin thu na pia hi ci maw. In amau thukham zui taktak ahi mi khat pen thu sit ding bang tawh kipelh a bang thukham tawh kipelh hiam. Tua ahih ciangin ah tua mawh takpi ahih leh cia na khat a mawhna zui tungtawna ki na khatsak ding maw, dan kipia ding ci ding hiam maw, mawhsakna kipia ding. In hi takah Jerusalem Council cin hi a 6na pan 10na dong sim nawn kei ni na. Hi takah a thukhen ding tu laitakah hi tena i genna sungah Rome tena amau thu tawh kisai nawn lo ahih manin ah no biakna Jewish Council te kiangah a puakna uh pen amau i military ahi zongin gam ngeina politics zong kisai lo in biakna ahih manin ta a na puak uh hin. I theih dingah hih Jerusalem Council pen zong pen a beisa hi ma kum 25 kim lai-a Topa Jesu thu a na khen a singlamteh tungah thah dinga a na bawlte mah ahih mana same council maw, council kibang. A mi bel a kilaih khat le nih zong om kha ve maw. Ahi zonga council kibang laih cia Paul in bel nak tel lo a, no i Topa Jesu a that pan bel kei bel ong dim, ong dawm tuan kei dute cih khat bel aman nak theih mahmah cih khat. Hia i phawk ding maw. In ahi takah a puak ciangin ah, Jewish Council ah a puak ciangin hih Claudius hih Roman captain pa galkap bupan zong pen a nasep dan uh le proceeding mate a bangci dan a bawng thu hong khen uh tam maw cih pen amau pen encik in ah hih Jerusalem Council te zong encikna nei hi cih zong ta zong, bang hang hiam cih leh amah tunai gen dan mah Paul pen Roman citizenship ah i ciah bang lo khat hi le pen amau Rome galkapte tungah mawhpuak ngom ding pen amau ut het lo hi ci maw. In hih council on en hi pak leng hih Jewish Council ah mi nam nih om maw, party nih om. Tulaitak bang US a party nih a kigol mahmah party nih om maw. Bang hi ta? Republican le Democratic mate. A tamzaw pen a kithutuah uh tam lo ahi ve amau zong maw. A hoih le hoih lo kisai lo, party khatin hoih ci le a khatin hoih lo, khatin hoih ci le khatin hoih lo hi pong ahi ve amau zong. In hih takah zong tua dan a party nih om ci e, kua hiam cih leh Sadducee te le Pharisee te ci-in ah party nih om lian ahi ve. Party nih om in ah i theih nidang zong Bible study zang ei ni in ah Sadducee ten bang um lo hiam cih leh thawhkikna cih khawng mate, misi, thokik, dawi cih khawng, vantungmi cih khawng, afterlife mate, nun tua leitung i man khit ciang a limlim pen om lo hi a ci ahi ve Sadducee ten maw. In hih leitung i nuntakna man le a man dipdep, lungkham huai cite, sad huai mate. Tua hang a, a lawmten a ciaptehna Sadducee, lung sad huai zen mate. In cin Sadducee tua tawh kiciamteh thei maw. In ahi a langkhat ah Pharisee ten pen bang um leuleu hiam cih leh mihing pen tho, kha pen thokikna om. Topa Jesu zong thokik ding, Topa Jesu a up lian lo hang thawhkikna om, resurrection om, kha om, dawi om cih khawng ama upna hi leuleu maw. In tua in amau tawh pen upna kibang lo ahi ve, a upna lian uh kibang lo in tua council sungah Paul pen thukhenna a thuak ding ahih ciang, hih takah gukna pan na en leu cin bang Paul in tua uliante lakah Sadducee mi le Pharisee mi a omna a muh ciangin ci lian ahi ve, lawmpan pen tua pan a strategy hong kipan ta maw. Amah zong ding pah, "Hey, kei pen Pharisee pana khang hing, Jew si ding, Pharisee ta hing, kei mahmah zong Pharisee hing," a cih ciangin ah, kuana bangah na en leu cin, amaute kitotna awging hong hu pha semsem a, Pharisee mite sungah thukham hilhsiate pawlkhat hong dingin nakpi takin hong pau in, "Hih mipa tungah khialhna khat themkhat zong om lo hi," ci ta uh maw. Paul tungah thukhen hong ki, amau a thu taktak pai nawn lo, a party lai ang pai ta e maw. In hih pa tungah thukhen a khialhna themkhat zong om lo hi khawng ci ta ve tun, Congress te khawng bang en leute mu nop peuhmah e maw. Kei bang en zelzel in ah, khat veivei haihvai dekdek, thu zong thei lo hiam cih nop huai, a party lai a tai lua e maw, a thu taktak om nawn lo. Khat veivei bang a thu kitawn nawn lo in ah, a mi, a thusit khat bang a mai a tu in ah, amau tua pa bang mangngilh in ah, amau teng kitawng kei ve, khat veivei maw, muh nop peuhmah. In tua dan a Paul i strategy zong hi lian e ve. Sadducee te le Pharisee te kitawngsak ding. In amah pen a nungah mate lot ding, in amah pen thu kikhen lo ding hi cih. Amah tua lampi hong tawn in ah, hih takah hong kitawngsak dikdek in ah, ci ni in ah, hong buaisak ci ziau nei party te maw. In ah hih paisuk suak vet ni in ah, i hun hong pai zanzan ahih teh 11na maw, 11na hong sim ning maw. Tua zanin Paul kiangah Topa hong ding a ci, "Hangtakin om in. Hih Jerusalem khua sungah keima thu genin teci na pan mah bangin Rom khuapi ah zong keima thu genin teci na pang ding hi," a ci hi. Dena i cihna Paul uh pen thukhenna thuak in ah, buaina tawh hong man ci ni. In hih takah bang Rom ten ah, Rom galkap ten bang Paul uh bang min a bal zan ding lau in ah ci zen ahi ve. In Paul i nuntakna bangmah cih loh nading ah galkap ten lehhuh in ah thong a puak kik zen dinmun bang tung in ah, thong sungah om ahi ve Paul uh pen tua laitakin ah. In lungkham ding maw, bangci ding cih, ama lam pan zong lamet om nawn lo ci mai ni. A nasep pen Topa na sem hi maw. Tuhun ciang sia pawlkhat in gupna na san takpi leh khawng kici maw. In Pasian hau ding hi teh a ci khawng tampi tak om e maw. In hih takah Paul uh te khawng pen Pasian na nak sep lua, Pasian i deihna bangah a zui pen thong sungah om uh ahi ve. In Pasian deihna pen hauhna zong hi khin kai khol lo hi cih khat zong ki-remind nuam hang. A deih, Pasian i deihna ahih leh zong i hau mah kei de. Tua bel hau thei luat hi maw. Mi zong hau, ei zong hau thei hang. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian i deihna taktak bang hi ding hiam cih pen i kan ding thupi zaw khan ding hi cih. In hih takah a thupi kammal khat gen nuam hang in ah, Topa Jesu kuda in ah Paul uh a thanem a om thong sungah a tu Paul uh kiangah Topa Jesu kuda in bang ci hiam cih leh, hangtakin om in. Hih pen kammal Greek a tharsei ci, tharsei mate, THARSEI hi in ah a pronunciation dan in ah, a hiang a Greek word bel hi kei in ah, tharsei ci maw. Hangsan takin, bang ci le, encourage, be encouraged mate, tha la in, tha dim in Paul aw, ci ai ve. In, hih takah Paul uh pen Jerusalem ah man lo ding hi cihna kithei ve maw. A nuntakna i zong a bang hang, bang hang hiam cih leh Topa kuda in ah Rome ah pai lai ding in ah teci hoih tak pang lai ding ci pai ve maw, Topa kuda in. In Paul uh pen hiah a lian 19 kim ei ta maw, kong a nen leu cin pen, amah pen Rome ah a pai ding pen a lunggulh mahmah ei ve. I Paul uh in a lungsim sungah Rome ah pai ding, Topa thu va gen ding, gupkhiatna thu va gen ding cih pen ama i lunggulh hi in ah, hih takah Topa kuda i, Jesu kuda in ah Rome ah pai ding. In hih takah tharsei, i vekin ci ding hi, tharsei. Greek word hi in ah, Topa in ah tharsei ci, lungkham ken mate, hangtakin om in, be courage mate, tua tawh kisai, tua ciang hih Lai Siangtho dangte en nawn kei ning, tua teng ah tawmkhat tha lak ding in ah, tuni in ah a Bible study a tuampi khat in ah ci ni in ah, pai ni in ah, Jesu in ah tharsei a cih ciang in ah Lai Siangtho sungah en leng, Mate, Marku, Luka, Johan le tua sawltak sungah mi nga tungah ci hi ci. In Mate a lian 9 a neu 2na na en leu cin, khutzaw le khezaw pa maw, khutzaw a khuazaw om in ah, mite in pua in ah Jesu kiangah a va zot pia. Jesu mai a tun ciang, Jesu in zong tua na ci hi maw. Kammal tharsei mate, lunghimawh kei in, lau kei in, ahi zongin ah lungnop takin, tharsei, lau kei in, na mawhna hangin ah, ei lai-ah bang, na mawhna hangin ah hong kidamsak khin ta hi ci in ah, Mate a lian 9 a neu 2na sungah Topa Jesu kammal mahmah hi maw. Khit ciang nihna ah Marku a lian 6 a neu 50na ah Topa Jesu pen tui tungah hong pai laitakin ah a nungzuite in ah sikha sa hi zezen ahi ve. Sikha sa ka laisai ci lau mahmah om laitakin ah Topa in bang ci hiam cih leh, tharsei mate, lau kei un, kei na Topa hi ing maw. Jesu in na Topa hi ung, lau kei un ci in ah hih kammal mah na na zang hi. Tua khit ciangin ah a thumna ah Luka a lian 8 a neu 28na sungah tangthu bang om hiam cih leh, kum 12 sung siluang natna nei veinu tangthu na om in ah, a upna tawh va pai in ah Topa Jesu puantep a lawn ciangin ah na dam hi maw. A damna ngah ciangin ah Topa Jesu in hih nu kiangah kihei in ah bang ci hiam cih leh, tharsei mate, na upna in nang damsak hi ci in ah Topa in ah tha na pia hi. In Johan a lian 16 a neu 33na ah zong Topa Jesu in a nungzuite tha a piakna bang vai na gen hiam cih leh, hih leitungah ci, hamsatna tampi na tuak ding uh om lai ding hi. Ken zong tampi tak na tuak hi in, ahi zongin ah Topa in bang ci hiam leh, tharsei, lungkia kei un, lau kei un, hamsatna na tuak ding uh hi, ahi zongin ah kei tawh na gualzo khawm ding uh hi ci in ah Topa in ah a na genna hi in ah, tu in ah a ngana ah hih munah Sawltak 23, 11na sungah Paul uh tungah Topa kuda in ah tharsei mate, thong sungah na om pen laitakin zong lungkia ken, lau kei in, thasan in ci in ah Topa in ah tuni in ah tha a piakna hi. In hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah tuni in ah i Bible study ding zong tong kituak in ah tharsei a kici nuam hi hang mate. Tulaitak i nuntakna zong, i sipuaite zong i nuntakna, i lametna, i nuntakna bang tuak cih personally in ken hong thei keng. Ahi hang i kisap pen tu lai in Topa in tharsei mate, Topa in lau kei in hong ci hi cih tuni in ah mimal kim a dingin a gen nuam ngiat hi hang. In ah Paul uh i nuntakna bang i en ciangin ah, Pasian i plan i sungah a om luat manin ah mate, thong sung hi zezen hi. In tuni in ah na hamsat na tuak zong maw, Pasian planning sungah a om nak leh thupi hi. Pasian planning sungah a om nak leh thong sung kekai om zongin ah Topa in thang pia ding hi maw. In Paul uh bang pen hih Sawltak 24, 25, 26 en suksuk leng pen bang teng kimu ding hiam cih leh, Rome gamah hong kipuak in ah thusitna hong thuak, a tawpna ah kua dong tung hiam cih leh Nero Caesar mate, Roman Emperor te mai nangawn ah va pai in ah, a bangci lawmlawm hih thu piang hiam ci-in ah sit hi ci. A gen ciang Paul in ah a kithusitna peuhpeuh ah, a paina khempeuh ah bang gen hiam cih leh a pianthakna gen, Topa Jesu thu gen, pianthakna, Topa Jesu ngitna a gen ciangah pen mi khempeuh in ah gospel za ci mawk ahi ve. Rome gam sung bup ah maw. Mi mawkmawk bek tham lo ah hih a kumpipa, emperor pa nangawn in ah Jesu thu zak dong, a zak dong ah Pasian in ah a nuntakna pen na zang hi. Mate in a kimat kolbulh thuah laitak nangawn ah pen Pasian a dingah a na lian penpen a sepna hi. In Lai Siangtho in bel hih emperor te kikhel hi cih bel record le history ah zong kiom sam kei. Ahi zongin ah Philippines sung khawng na en uh ciangin ah Paul in ah thongkiatna tua i Lai Siangtho a tamzaw pen zong tua thongkiat sung khawng a na at hi in ah, Philippines a lian 4 khawng ah na en le uh cin bang ci hiam cih leh, Caesar inn sungah zong mate i gupkhiatna ngah tampi tak khang hi mah in ah Topa min i phat hi cih khawng zong kimu in ah, ama i nasep pen mate Topa in hamsat penpen laitak nangawn ah a na koih hang a, a nasep pen a gah kimu ahihnate tuni-in ah thalak huaisa ka hih manin tua teng zong hawm sawn nuam ing. In ah leitung muhna ah, leitung ten ah awngmin mate success ahih kei leh gualzawhna pen bang tawh en hiam cih leh result tawh en ahi ve maw. Aw, na result a hoihna, laivuanna bang hi leh i mat tawh en maw. Ahi hang pen Pasian in bang tawh en hiam cih leh faithfulness mate cihtakna tawh en hi ci ciat ahi ve maw. In tua hi in ah tuni-in ah, hamsa pen pa in laitak pen, cihtak ding hamsa mahmah hi ve. I nopsak lai khat khawng mate, sum khawng kicing lel ding, i ciamma i hoih ding, dam lel dingin, senpi kei lel leng bel, Topa lungdam ei ci, faithful ding bel hamsa lo ahi ve. Ahi hang i hamsat mahmah ciang pen mate, a la lawmlawm Topa a bangci ding hia ci-in ah, i faithful ding mate, Topa sungah, i tha, i lak ding, Topa tawh i kizop tantan ding pen a hamsat hun om mahmah hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in na faithfulness mate, tuni-in ah na cihtakna hong en hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin a tawpna ah, i hun minute 4 khawng nei lai hangin ah, i tha kong piak nop ah, dana ngate banah mate Paul uh tungah Topa Jesu in ah lau kei in hong cih mah bangin tuni-in ah zong mimal kim hong ci ahih manin ah ka tua tawh kizui ah pen bang hong om hiam cih leh Late nambat 27na sim dingin ah, hong om in ah i hun i a Lai Siangtho Sawltak 23na dangte pen no na sim mai un la, ken i hun neih sungin ah i vek a, i vekin sim khawm mai ni, Late 27na maw. Tang 10 le tang 4 bek om ei. In tua tuni-in ah i thalak nading hisak ni. Late nambat 27na. A thulu-ah Topa ka khuavak le hong honkhiapa ci maw. I muh leh sim khawm ni maw, khat, nih, thum. Topa ka khuavak le hong honkhiapa ahi hi. Kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a ding mun muanhuai ahi hi. Bang laupih ding ka hi hiam? Ka langpangte le ka galte ahi siatna bawlte in hong do a, kei hong gensiat ciangun amaute kisuikha in puk ding uh hi. Mi hot in kei hong pan khual a sat hangin ka lungsim lau lo ding hi. Kei langpangin gal hong kuan hangin tua nangawnah ka lungmuang ding hi. Amen. Topa tungah ka khat kei, tua gen ka son ding pen Topa inn sungah ka khan tawntungin om nading, Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi. Bang hang hiam cih leh haksat hun ciangin a buk sungah kei hong sel ding hi. A puanbuk nuai-ah kei hong sel ding a, a sakna sung tungah kei hong koih ding hi. Tu-in ka kimkot a om ka galte tungah ka gualzo ding hi. Lungdam kikohna tawh biakpiakna amau buk sungah ka pia ding a, la ka sa ding hi. Topa tungah la ngaih ka sa ding hi. Topa aw, nong ut ciang inla kong hehpih in hong dawng in. Ka mai hong zong in na hong ci kha khin zo hi. Keimah in nang tungah, Topa aw, nangma mai kong zong hi, ka ci hi. Kei kiang panin na maitang sel kei in. Hehpihna tawh na nasempa hong hawlkhia kei in. Kei hong huh ngeipa na hi hi. Hong paikhia kei inla hong nusia kei in. Kei hong honkhia Pasian aw, bang hang hiam cih leh ka nu le ka pa in hong nusiat hangin Topa in kei hong kem ding hi. Topa aw, na lampi hong hilh inla, na galte hangin lamphei ah kei hong kha in. Ka langte deihna bangin kei hong nusia kei in. Bang hang hiam cih leh teci man lote ka langah pang khin a, amaute in zuau genin hong tawng hong uh hi. A hingte gam sungah Topa hoihna a mu dingin ka kiko hi. Topa muang in, thakhauh inla, na lungsim hangsak in, Topa muang in. Topa muang kim, Topa a zong kim zo dingin a Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Thungetna nei ning. Lungdam lua ung ei Topa, tuni in ah Sawltak 23 sung kenna sung uah hamsatna thuakin lungkhamna, lametna mong khat zong nei lo bangin thong sungah, khuamial sungah om laitakin Paul uh tungah Topa nangmah in thasia i ci-in Topa, lau kei in, lungkia kei in, hangsan in, hang in, tuni in ah na mailam Topan keimah na Topa in ka gel khin zo hi na cih mah bangin Topa tuni in laizom tate Topa tuni in a mite muhna ah ka siam pen uh, ka hoih pen loh, ka awngmian loh hangin Topa kote tungah tuni in thasia i ci-in tha hong pia khin zo na hih manin ka nuam uh hi. Ka mabante uh limci ahih manin Topa ka nuam uh hi. Topa nangmah hang bek ahih manin Topa Pasian tuni in nangmah kong sam uh hi. Leitungah Topa Pasian ka muan ka suan ding om kei Topa, nangmah bek mah hi. Tuni in ah nangmah kong zon laitakin kote na mai hong sel kei inla, tuni in ka galte un Topa Pasian kote hong do hangin Topa Pasian nangman kote tawh gualzawhna hong pia khin zo na hih manin Topa tuni in ah nangmah kong muang ngiat uh hi. Tuni a lamdang Topa Pasian aw, hih pawlpi sungah Topa nangmah Kha Siangtho hong kibuan la Topa, ka thanem laitak un Topa Pasian nangmah thakhauhna hong hi inla, nangmah kudai in Topa Pasian kote tha hong pia Topa. Aw tuni in Topa Pasian ka dinmun a hoih loh hangin tuate nangmah i gelna sungah ka nuntaknate Topa hoih ahih manin Topa nangmah tawh lungdam ko zo den dingin ah mimal kim a thakin thupha hong pia ta in. Lungdam lua Topa, tuni in a kammalte in ka nuam uh hi Topa, tuni ka neih lai hunte ah zong Topa a lamdang nangmah Kha Siangtho le Topa nangmah hopihna hong tungsak ngiat ta in ci-in ka nuntakna le ka hun ka vai khempeuh hih ciang nong gualzawhpihnate lungdam ko in ka neih laite uh nangmah hoihna hong musak in ci-in Jesu min suang thu ngen kia ung Topa Pasian aw. Amen. Worship kipan nuam hi manin a ding thei khempeuh dingin Pasian phatkhawm dingin hong zawn ing. La a sa theiten aw a nei khempeuh in la a sa kawmin, music tum theiten hong tumna tawh ei khutbeng theiten khutbeng kawmin Pasian phatkhawm ni. Amen. Nang omna nuam a cih la tawh Topa phatkhawm ni. Nang na omna nuam. Na omna nuam hi. Lemna le muanna gam. Lemna le muanna zong Topa nei hi. Muanna le kidam ngei lo. Nang tawh ton in pai se. Na omna nuam hi. Sum le pai hau na siamna le samnate. Manna ding om lo lo le. Topa na om le nuam hi. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Siang ma hong om hi. Nang ka ton in pai le. Na omna nuam hi. Topa omte ding. Topa omte ding. Bangkim a hau na hi. Ina sung ina liang semsem. Kona a sung. Topa na omna nuam hi. Nang na nuam na hi. Topa ka siang ma hong om hi. Nang ka ton in pai le. Na omna nuam hi. Lemna le muanna zong Topa nei te hi. Muanna le kidamna om ngei lo. Topa hong om ciangin. Nang na nuam na Topa siang ma hong om hi. Nang ka ton in pai le. Na omna nuam hi. Sum le pai, sum le pai, siamna le samnate. Manna ding om lo lo le. Na om le nuam hi. Nang na nuam na. Ka siang ma hong om hi. Nang ka ton in pai le. Na omna nuam hi. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang ka siang ma hong om hi. Nang ka ton in pai le. Na omna nuam hi. Ka sungah lungnop suahtakna om hi. Suahtakna om Ka sungah, ka sungah lungdam suahtakna om hi. Ka sungah suahtakna om hi. Ka siangtho in kei hong zawn hi. Kei hong ciang. Kunte lam tawh, lungsim le kunte lam tawh in biakinn lam sa. Nopna khitui ten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna ka tai ka thu ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thu ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Launa le zumna, launa le zumnate hong pe pa. Launa le zumnate hong pe pa. Launa le zumnate hong pe pa. Kha Siangtho in kei hong tuam ciang. Lungsim le khut, lungsim le khut. Nopna khitui ten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le ka thu ka taunate lamna tawh heisak zo. Ka thu Kha Siangtho in kei hong tuam ciang. Lungsim le khut, lungsim le khut. Nopna khitui ten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le ka thu ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thu ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Lam in ciang in, lam in ciang in, Topa kong pahtawi hi. Lam in ciang in, Topa kong pahtawi hi. Lam in ciang in, Topa kong pahtawi hi. Kha Siangtho in kei hong tuam ciang. Lungsim le khut Nopna khitui ten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna ka thu ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thu ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Kong bia uh hi, lungsim khempeuh kong bia uh hi. Topa aw, kei ngiatkhia in, na khe phuk kong nai hi. Topa, kong pia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong pia uh hi, Topa. Pia uh hi, Topa. Kha Siangtho, Kha Siangtho, kibawl kik. Kha Siangtho, Kha Siangtho, kibawl kik. Nang kong piak, piak Oh, na maipha. Nang kong piak, piak lai. I lungsim a om bangbangin Topa kiangah, Topa aw, tuni-in na maipha musak in. Na thakin Topa nang tawh kong kizopnate hong khauhsak in. Tuni-in a sisa Topa ka lungsimte uh a nungta tuni-in thakin a Topa, na Kha Siangtho in hong veh inla, tuni-in a thakin hong lawngpha inla, hong na pumpi sungah kha meikuang hong tawh inla Topa, a thanemte hong thakhauhsak inla Topa, tuni-in ka gente uh Topa, nangmah mai-ah Topa ka pulakte uh nangmah in a, kong lunggulhnate uh, kong sungkhiatnate uh Topa, nangmah in a thakin hong lawng inla Topa. Aw, tuni-in Topa na gen na kammalte tungtawnin ka zak uh, lau kei in, lungkia kei in a cih bangin a Topa, nangmah maipha thakin hong zong ing ei Topa. Nangmah tawh kizopna ka nuntaknate uh Topa, tuni-in a hun tawm ka neihna sung mah Topa, nangmah maipha zongin kong pai uh a Topa, ka lungsim khempeuh kong pia uh a Topa, nangmah na hong sem ngiat in. Kha Siangtho aw, nang kong kisam ngiat uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong muang ngiat uh hi Topa. Halleluiah, halleluiah Topa. Na maipha hong musak in Topa aw, na maipha hi ka kisap pen uh. Nangmah ompihna hi ka kisap pen uh Topa. Nangma maipha sungah Topa om leng, mundang ni tul a ka om uh sangin Topa aw, nangma huang sungah ni khat ka om uh Topa. Aw Pa Pasian aw, nuam zaw pekin, lungnuam zaw in Topa, khamuang zaw hi ung Topa. Leitungah Topa aw, thu le la a tam laitakin ah Topa na tate nong kem a, na ompihna nong ngahsak a Topa, nong damsak a, kicing lua hi Topa, hih kanin ah ka nget zawk ding uh om kei. Na hehpihnate kicing ngiat ei Topa. Nangmah hong ngai ung ei Topa, na khe phungah hong zuan ung ei. Kicin lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, nangmah ang sung hong zuan ung ei Topa, tuni-in nang hong ngai ung ei Topa. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkhiatna. Om sem leng nuam semsem, halleluiah. Zoi ciang hong sukin tawng tawng na ang sungah nong kawm cip hi. Na khe phungah a tawntung hong sa. Kiniamkhiatin ka zuanna mun, a tawntung ka tungnopna mun dangdang sang manpha zaw, Topa nangmah khe phung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, van gilteng tuisuakna, Topa nangmah khe phung hi. Khe phung a, ka hi bang kong sa ciang kong sa. Hehpihna itna tawh kici. Halleluiah. Khe phung a, kong sa ciang hong sukin nong tawh. Lungsim tawpsan ciang damna mun, lungsim tawpsan ciang damna mun, lungpun dah mun ka tupna, khenemna kici. Amen. Mun dang bang tawh ka teh thei dia. Lungsim tawpsan ciang damna mun. Lungsim tawpsan ciang damna Topa na khe phung a, Topa na khe phung a, ka hi bang kong sang ciang kong sang hi.